O le launga isu afa mamalu o le atua le tama. Le alo ma le angansa. Amen. O la maua le matua. Ma le tusi sa faita wina. Ma le whenga in fau. O te whiwhanga ina se vaenga o le whai upu e tolu. Ma se vaenga o le whai upu e ono. O te whito e faita wina. A whai alo whātu se tasi i le atua. E fua mai i a te ia mea uma. A whai alo whātu se tasi i le atua. E fua mai i a te ia mea uma. O le mana tau tua line yasu. Sa alo tonga ma tiu te tau ave. Sa alo tonga ma tiu te tau ave. E tahua iso snaka e tale sia tiu te maon. Tofi tau ave. Ma le mea ngata ai lona sa alo tonga. O tūla whono au iai. Lona iai le leo le kale sia. Iana matafa ioi. Ma le tāua o lona awai. I mafutanga whaare kare sia. O lona winga. E lei titi di tāua le malamalama le lei. I le soifua wa whapa ia ina mo le atua. O le whai wa tātou whaitawina le nei. Tāe au. Se pupolenga ma se atu nganunga whapea o le apostolo Paulo. Ia ai ngā lotu i o le kare sia lea i Korinito. O mea wa whai loa i la apostolo nuesi. E ala i le tusiato o tangata o le kare sia. Ma wha nino nisi o FS e inga. Ma wha watu i ai le ngā ruenga ma na mafutanga. I oe, ele se mea fau ni whinaunga. Ma whetenga inga i wā o tangata lotu. Ono le poto wha tangata. Ma nona fo i ai ata tau. O le ai le Korinito. O lo whatu ina ai le kalesia lea. Se tase o pitonu tāua. I te tonu e lengi. O se ai e wha manuia ina i le tele o tamau ainga. Ma alona whalawe lawe. E tumu ie ifo i tupua. E mumu sasai ai le ola ang sala. Ma e wha pere tala. O si o manga lesa tu ai. Tonu le kalesia lea. E pito siri ona tele ona whawhita auli tonu o Korinito. Ona o le oa mo le tamau ainga. Mana tua foi Samoa. O le mea o iai lau tamau ainga. O ina foi o iai lo loto. Malaua nganga atoa. Ai o le oa mo le tupe. O le whapo ngai o mea whale tonu uma. O nisi la nei o mata upo au tū. O lo tala noa ina i le mata upo nei o walu. Fo mai o man fasi e tutoe. Tau langa i tupua. Ape u whatawina i maketi e tumutumu ai tangata lau tele. O man fasi nei. U whaitawina whatasi o mea i le mama. Ma o whasa ina mo tangata i le kalesia. Ao lea ua tupu. Ua whatau mai e tangata ma whao ngai a lātou tau mafa. Wai loa whai lai lau whaitau tū la whono. Le whawhita auri lea. Ma ua lātou mō lia nei tangata i le tū la whono. O le whau lea fia mō lia Paulo. Ia ngā whatia e le kāresia. O na whona lava whawhita auri. Ina ilo le ave e tala noa ina isi tangata. O wale tiuri tau ave lea o le kāresia. E whamawhat whana i le lofa so tai o tangata uma. O le manato o Paulo. A whai wai loa se a mia ua le lei. Pe whai e le uso se ang sala. Ia whatio na lava i le taimi lea. Le tiu te tau ave o le kāresia. Ai aua le tuina se imo lia i le tūla whono. Ai whai se ngā ruenga whamawhat whana. O tu tiu tau ave nā o tangata uma. So se ngata lava o iai le manawa. Ia iai le alofa. O le ala le nā o le tau apa o Paulo.
I la amatanga o tusi. Ma whaamai o io ese esenga. O le poto mo le alofa. Pai mai la apostolo. Le whaafete le tangata ilo le poto. A o le alofa. E whaamafan whanai. A whai o le sa tupu i le kalesia i kone nito whaafita ulia. E tatonu o le whai o le tupu i tonu o Samoa. Si o tato o watinu. Ina ua wha tua nai. Le alofa sa mafan whanai a inga. No, matinu. Ai mai se le kalesia. O le mafuanga lea. Ua tau save wane ai lunga. E le tela o maftanga a inga. Le saur tonga mara iat tau o le tangata. Mana tua foi. E ma fai le alofa on fasa loto le uso. Mai mafatianga. Ma tau mia lona ola. Ai mai le na saur tonga. O whatanga ina i le tangata. E wha au on tiu te tau avi. O lona uinga. E rei tupu fua le langona lea o Paulo. I lana wha mamafa i le alofa lea. Le alofa whai mai e le mafua i le tangata. Ai tupu mai le atua. O wa o le atua. O le alofa lava ia. O le upumoni. E le me whai le tangata o na wha mafa whana. Ai wana o le atua lava. E tai. E wha tino e le tangata le ngā ruenga o le alofa lea. Ma ua vea ai. O se matafa i oima si tiutia le kale sia. Ua toe tau la langa i le apostolo. Le whai mai ai lana saunoanga. A whai manatu stangata. Se tasi iwana i loa se mea. E leilo a lava e ia se mea tasi. Le anga o le mea lea o lo. Tau sa ili le maftanga lea i le kale sia i kolinito. O lo tau wha. Manino le alofa i le vao tangata. Le alofa le wha mawhanwhana i le isi uso. O le maftanga le ngā. O lo bevesi ai. A inga. Lotu o le kale sia lea. Ono wale aise saulu tonga. I le lio o tangata whatua tua. Ma fua ono wale aise alofa whale atua. Le alofa e mawhanwhana ai. Le wha uowo atu i le uso. O le upumoni. Tasi le tiu te nauri le iai tangata Samoa. O le alofa. Ma sa whau. Le alofa lea i le lato atu ponpona. Ma sa avea ma mea tō tino a le tangata lava ia. Se ilonga alofa mai. O na whātu a alofa atu lea. O na wangaro le alofa. Na whāsoa ai i tangata. Samoa i aso ia. Tauanga tasi i lo utua oi. Le alofa na whesuena i ai le masima ma le suka. Ai wānei. O na ua mā le alofa. Le tiu te le nā. Na mawhanwhanai le vāo tangata soifua o Samoa. O le mea alofa. Na mai le atua. Na whiauru ta i ai le alofa i tonu a inga. Ma upopo ai pūle ngā no. Whai ai le tala lei ma tai tai. Ma la va e su i ai so tanga. Ina ia maopo le alofa whale atua. Le tiute, le tau ave mai i lea tupulanga ma lea tupulanga. O le tiute tau ave o le kale sia. Ma so si tangata Samoa, ma lau whatua tua. I aua, na i fiu le alofa. Awa o le alofa e wha mawhan whanai a inga. No, ai mai se, ma aftanga i tonu e kale sia. O le whai tutua lea, e sa lotu ai, le ola ma futo maisi. Ai a whai alofa atu si e tasi i le atua. E fua mai i a te ia mea uma. Ona Yesu. Amen. Tātou toi vi atu i le atua i lona vi inga. Se lau fast food ma le valu. Se lau fast food valu. Inga o le atua tātou te pesea.